Bage bag biyai di zade, bage honódin cíyal no biya. Yián onorá soó, Abu Ammar Jununi hafizahullah, zibá niki añárár furá koumor amir, ibáye nizor ustadottú ziín cíkké, ziín zani loiyé, innín Ruháingga koumor dorot loiyaró, Ruháingga koumoré ziyán niki digiyé, yián honódin Ruháingga koume noforádde yián. Aziya ooror bídiyor mazé saizó, ei ibáttun bagór baiccá ókkol neille dé. Ibár hínnin cíyalor baiccá noó, ibáye ziín koum ókkolólla ham goijjé, yián furá zibonbór onorá monot rakíban. Ar ibá nize kucíc goríyaró furá koumoré cántit aníbolla saiyé dé. Ibáye honódin nizor koumoré ocántit rakíbolla nosá, nizor koumoré gulamir zindigittú azazi zindigit aníbolla bóli daháiye dé. Íbaye zinnín niki ze torikagún niki cíki aiccé, e torika innín onorá beggúlun foónne soó. Zibá niki añárár goto 2 din age bídiyo tuillé ARSA Special Operation Force, ASOF, zibá Telegram official channel, ARSA spokesperson asé, ibáttu tuillé dé onorá sait faron. Ar onoráttu zodi aró saitó mone hoó, Inspiration Society ibáre fottí dinolla, fottí din endilla bála bála bídiyo ókkol faibolla, meaningful bídiyo ókkol faibolla follow gorí rakó. Ar yián furá koume faibolla bóli onorá share goró, zaáte niki Ruháingga koum zani fare, ibá hon tokkar manúic de yián, hoddúr gom manúic de yián.